stand up di depan para napi penjara Rutan Malendeng Manado. Dan tambahan, Jiel Nayoan selaku stand up comedy di Manado ini, salah satu stand up comedy terbaik di Manado. Tepuk tangan dulu buat Jiel Nayoan. Kita bangga sekali dan kita bersyukur boleh diundang di sini. Terima kasih buat Pak Yusef Antonius beserta jajaran yang so boleh undang pa kita. Kita yakin orang-orang yang di sini itu orang-orang luar biasa semua. Boleh ditambah. Karena kita pun nggak lebih baik dari ngoni, jujur. Dan mantap bro, mantap. Mungkin yang belum kenal, kita pe nama Kiel Nayoan. Kita orang Tondano, sebagai tukang ojek. Iya. Banyak, banyak. Sampe bapak dia cuma sebagai tukang ojek. Pernah satu kali kita lia, sampe bapak dia mau buat penumpang, oma-oma umur 70 tahun. Dia lewat di muka kita, tapi dalam hati itu, "Terima kasih Tuhan, tapi bapak dapat penumpang." Pas dia se turun tu penumpang, tu oma turun nda bayar. Tapi dalam hati, "Tuhan, pa torang dulu berkecukupan, karena tu oma turun nda bayar." Tapi bapak putar, bapak putar, bapak dolar. Bapak, pa torang ini dulu berkecukupan, karena tu oma turun nda bayar. Malah nanti yang dapat barang, anak memang dia omong. Dia anak dia oma. Gampang parah. Tapi keluarga memang yang lebih parah tuh cuma dapat bonceng. Weh, Bang Beken, Bang Beken. Masalahnya yang dia suruh bapinggir, so di trotoar. Kita pinggir di mana lagi? Anjing. Iya, itu kan so jelas kok Undang-Undang Nomor 29 Tahun 2002, Pasal 134 itu so jelas. Kendaraan seperti mobil jenazah diberikan prioritas. Ngapain ke depan? Yang pinggir. Ya, nggak mungkin kan sementara mau mengangkat jenazah, terus ada dari arah berlawanan, dia datang, dia bilang, "Eh, nggak boleh lewat, nggak boleh lewat." Dong anak bele tuh kalau mau semua yang antar. Biasa itu orang mati. Cuma menurut kita, torang itu pe budaya orang Manado, tapi kalau torang orang Manado kalau manangis, apalagi oma-oma, torang pake nada. Sementara dia menangis, "Kasihan." Datang ke dia cucu, "Oma, mana kata tu piring?" Dia jadi atas situ. Biasa. Biasa cuma. Cuma ada tipe-tipe orang yang datang, kalau misalnya datang mau melayat, dia mau menangis tapi menangis tahan-tahan. Kalau di muka peti, dia so habar baik. Karena dia so nda tahan, akhirnya dia pe manangis pica. Pas dia pe pica masih da tahan. Tahan-tahan. Kenapa bagoyang? Kita kadang-kadang risih dari orang bagitu. Tadi pas baru mo kaluar dari rumah, baru kaluar pintu, kita lia orang bagitu. Kita nda masalah kalau cewek-cewek, "Wah, ini buat Tuhan so tanta." Langsung kita bagini. Tapi dalam hati, kamu tegur dia lebih tua, kamu usir dia, tapi mama. ada HP, macam-macam. Ibu yang datang terakhir, ta lia di dalam tas, oh Tuhan, ada pangi, sate. So babungkus. Sementara babungkus, dia hadap pa kita, dia bilang, "Makanan anjing." Makanan anjing. Tapi dalam hati ta mo togor dia lebe tua, ta mo usir dia, ta pe mama. Karena ta so malu, akhirnya ta togor, "Ma, sini di."